Motweni go amate ya mokoro ase kinyoro kia egesa ekike gotoka ase chinsemo che wode ya Kitutu Central ime ya Kitutu Chache South County ya Kisii ya mate yoni gobono eganeti obokonye ya maiga yo mwana obo go twara oboroire obwa ase amataye oyore ekirase ya 10 ase skuru ya secondary ya Derachambere kolengana na ngena omwana nigo oyo manyekeri na Nancy Mora matana nigo aganirio bokonya sekirete bilina nigo atabwati ibesa ause aiseire na kwererwa nechibesa asebona beirega kumuira ase chinyagitari eri konya gukorigia obogweni kolende gwikaboniga ataranyora asebono aganeirie koirwa ase enyagitari enene eri okorigererigwa naboigo kogwenigwa nigo bono aganirie omosamaria omuya nonya nabarayi meye county ya Kisii wesokia na komo bwatokera obokonye ubono oborachi okonya omwanoye omunyaruka oyo aserieta Sofia asebono aganirio ndebwense obwate okogania kwokonya kumubwatukira obokonye Chenkoro kwa Nancy Mora Matara menyete giga egesa angina mwa St. Jude's apartment goeka na veire nkomenyo for quite some time nekibarua kiana senare gokora nimbwate nyaruka yana omonene ku Sophie Nyaboke obeiro korwara like for almost 5 years now njara rikaete a condition ya echocardititis media yari with pass from the amato ono ikachega stop ikaraenda form 1 Nyanchwa Girls akaberoro like for 2 terms term ya gatatu ikawasen okay naende konyangu mwira na rengere ndi ekochi clinic na kamwire KTRH so igabidi this year because of a few problem and her condition igabidi nkamwira Derachambere day school irinde nonko manage bia so iribasi gete last term mwana akawasen agasoa with blood manyinga kurwa mato nkamwira se Dr. Tomu atinete ENT KTRH agatebihu tobente gutwara 400,000 irindo mwana nyare konyora treatment plus even tuna kurende traveling allowances amariogo and na baratake maybe bari do something as much as to akorere kuruga they can redo nonye scan yabo to get the real thing so gonko request ngosaba abasamaria even our governor never other good Samaritans nona barayiba anyone watching this ngosaba sama bera monko nyumwana ona aenda ruaribu neraira ne back to school achiko babuna abana bana njengo sabe sengenjo this thing is life threatening sengenjo nabo era make no mwana sirio buzima bwa because amanyinga